Qayda bu balalar? Eger de statistikağa köz taşlasaq, bu insannı bilmegen kişi qalmaz. Kiçkenelerden qartlarğace er kes bu küler yüzlü adam aqqında bile. Sizler de şimdi ekranlar qarşısında oturıp, kim aqqında laf etkenimizni bilesiñiz. Doğru tüşünesiñiz, dostlar, bu Ablâş Cemil Gerey. Eñ çoq bu insannı toylarda ya da İnstagramda körmek mümkün. Dostlarını da iç bir vaqıt unutmay. Halqımızda meraqlı atalar sözleri bar, Dostsız adam, qanatsız quş. Ablâz beyniñ quşları ise çoq eken. Pozitiv insan ve bizim halq arasında ve dostlar, elbette ki, arasında ürmetli insan oldı. Na samom dele sebâ otkrıvayet seyças s novıy storonu, otkrıvayetsâ, i eto zametno, eto vse zameçayut, eto oçen horoşo. I ya dumayu, v buduşçem o nem uznayet vsâ Ukraina i vsâ Rossiya. Bolşoy professional svoego dela. Poznakomilis mı s nim bukvalno çetiri-pât let nazad. Poznakomilis na svadbe, ya ego eşe togda ne znal, kogda pervıy raz uvidel, ya uje počuvstvoval, çto eto oçen horoşiy professional, s nim oçen legko rabotat, posle nego potom montirovat daje ne nado. Yahşı taraflarını episi ayttı, maqtay onıñ, men onı yaramay taraflarını aytmağa da isteyim, çünki daima bu insan çalışa, pek işkir, o da svobodnıy datı netu, mına bir yaramay tarafı, e, ve daa bir yaramay tarafı onıñ magnetizm, özüne alıştırta, soñ Bu insansız, bu insannıñ tebessümini körmeseñ, pek qıyın olur. Biz bütün mında toplaşqan insanlar Ablâz beyniñ dostları. Ablâz beyniñ yahşı tarafından bilemiz, bu pek ciddiy ve güzel insan, bir vaqıt şaqalar etmey. Ablâz efendi, böyle de ciddiy insan qal. Sayğılı dostlar, işte şimdi bu tamam bizim studiyamızda böyle ciddiy insan bizim Tögerek törge keçeyik rubrikamıznıñ musafiri. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Ablâz bey. Selâm aleyküm, sabalar hayır, teleseyirciler, Ruslan bey, Halise hanum. Çoq sağ oluñız. Selâm aleyküm. Ablâz bey, istidatlı, işkir, talapkâr, alıp barıcı yırcınıñ sabası nasıl başlana eken? Sabam, şimdi bir mod oldı, Facebook, internet, sotsset, Instagram, Instagram birinciden. Közlerimni açam, planşetni alam ve Instagramda dostlarımızğa layk qoyam. Soñ ise qave, qaveden soñ endi ise işlerimni becerem, özüm işlerimni. Keç turasız ğaliba. Nu, naz aytmağa, mende saba er kezde kibi ola, amma da menim sabam çoqusı anılarda bu endi Adet kibi. Öyle de başlana, mına böyle aytmağa mümkün. Ablâz bey, aslı albarcı olmaq böyle professional şekilde, tamam şimdi bu duyula, mümkün aytmaq, bizle, bizlernen beraber tamam albarcı kibi tamam başlandıñız, seyircilerinen Belki de bizlernen selâmlaştıñız. qalırsıñız. İnşallah, bilmeyim. Aslı albarcı olmaq nerde oqudıñızmı? Qaydan böyle peyda oldı bu istidat? Oqudım, daa da mektepte men endi universitet aqqında tüşündim ve mektepni bitirgen soñ, Men KNUKİ universitetke, bu Kiyevskiy natsionalnıy universitet kulturı i iskusstv, kirdim, Poplavskiy, bilesiz eken, kirdim ve anda mına beş yılnıñ devamında oqudım rejissura zenaatına. Bu pek meraqlı zenaatnı seçip aldım ve bu zenaatında maña bütün inceliklerniñ sırlarını yardım etti ve açtı menim Ürmetli ocam, Nikolay Borisovich Antüfriyev, oğa da teşekkürler, sağ olsun. Bu er kesge belli Qırımda, Ukrainada belli rejissörimiz. Ve mına bu universitetten soñ mende mına böyle bir istidatlı yaşayım başlandı. Bu oquv yurtu sizni açıqladı, mümkün aytmağa. Maşallah. İcadiy yoluñız aqqında tafsilâtlıca aytıñız. Mektepte birinciden doquzıncı sınıftan, ğaliba, başladım. Mına böyle icdadiy. yolum. Bütün merasimlerde, bütün bayramlarda, kontsertlerde quvançnen iştirak edim. Ve bundan soñ universitetke, universitetten soñ mına böyle bir Yolum açıldı ve endi ise tolarnı Er şey alıp baram. balalıqtan böyle azırlana, böyle tamır, temel qoyula. Ya, Ablâz bey, aslı balalıqta nasıl zenaatını tüşüne ediñiz seçmege? Tam, yoqsam Kim tamam, olmaq istey ediñiz? artist Arzu. olacaq. Aya. Daa yıfaq olğanda, mına, balalar bağçasında men memleketniñ baş rehberi, prezident olmağa istey edim. Ruslan kibi. Ve amma da mektepte endi özüme ayttım, yırcı olacağım, mına, Destan çalğı taqımına oşap, Kirkorovğa oşap. Amma da vaqıtlar keçe, e, biz ösemiz ve şimdi arzum birinciden bu tınçlıq olsun ve, elbette ki, ev qurmağa, evlenmege, mına böyle bir arzum. Er adamnıñ arzuları zamanğa köre bağlı. Elbette, Arzularıñız mıtlaq kerçekleşir. Yani keçken yayınlarımızda aytqan edik, sizden çoq toylarımızda bulunğan insan yoq eken ve 2014 senesinde umumen toylarnıñ sayısı ne qadar eken? 2014 senesi qıyın senesi oldı, amma da bizim halqımız toqtalmadı. Pek çoq qoranta doğuldı ve qoranta Doğulğanda men de iştirak ettim alıp barıcı tarafından ve sayısı çoq şimdi hatırlap olamam belkim onğa yaqın ğaliba. E, men, men şimdi hatırlayım, 2014 senesiniñ toy mevsimini biz beraber yekünledik. Ğaliba, böyle şimdi aqılımda bar. Ablâz bey, aslı şimdi böyle toylarda, böyle siziñ albarcı közünen baqqanda, bu toylarğa mülkün aytmaz, belki de yaman tarafları bar, belki de pek yahşı tarafları bar, onı ayta bilesiñiz? Nasıl yaramay ve yahşı tarafları bar bizim toylarımızda? Nu, Şimdiki vaqıtta. bar bizde yaman taraflar, amma da men aytmağa isteyim yahşı taraflarından, çünki bizde şimdi e, qırımtatar halqımız bir kulturağa endi ağınaylar. E, elbette ki, toy salonda keçe, çoq salonlar bar ve birinciden artistler davet eteler, bu artistlerni bizim qırımtatar halqımıznıñ, nasıl aytmağa, Kultura, e. Medeniyetnen bağ baylaylar toylarnı. E, e. Ve elbette ki, adetlerimizni unutmaylar halqımız. O, e, Bu birinciden. E, e, birinciden, eñ müimi. E. Boş vaqıtlarıñıznı, yani raatlıq daqqalarıñıznı nasıl keçirmege tırışasıñız? Boş vaqıtım olsa, men şu daqqasında maşinana oturıp, Ana-babama ketem, ağama, duduma, çünki bütün menim eñ yaqın soy-soplar Seyitlerde yaşay, men endi mına doquz yılnıñ devamında Aqmescittem ve bir daqqaçıq olsa, bir kün men ana-babama ketem ve fırsatnen faydalanıp, elbette ki, selâmlar sıcaq-sıcaq Lâle telekanalından yollayım ana-babama, soy-soplarımağa, dostlarımızğa. Sağ olun. Tamam, Eminim, dostlar. şimdi siziñ selâmlarıñıznı siziñ tuvğanlarıñız eşitip, bizler de bu selâmlarğa qoşulamız. Qıymetli dostlar, studiyamızda 55 13 05 nomeralı telefonlar çalışmaqta. Hatırlatamız, bugün bizim studiyamıznıñ töründe acayip insan Ablâş Cemil Girey buluna. Siziñ telefon bağlantılarıñıznı bekleymiz. Ve ondan da ğayrı, dostlar, Facebook saifesinde Lâle telekanalınıñ gruppamız bar, endi yaqın vaqıtta o da peyda oldı dünyağa. Anda da bizim sual, öz sualleriñizni bizge yaza bilesiñiz, biz olarnı mıtlaqa mında seslendiririk. Ablâz bey, aslı, Albarcı böyle olası. Şimdi mülkün aytmağa, men özüm sayam, Qırımda böyle albarcı sıralarında siz birincisiz, menimce. Sağ ol, sağ ol. Men pek begenem siziñ işiñizni. Aslı albarcılıq mektebini açmağa da tırışmadıñız, fikriñiz peyda olmadı böyle? Yoq, men daa yaşım, elbette ki, alıp barıcı mektebi yoq daa. Amma da bir mına böyle istidatlı tögerek Bizde bar, mına, onıñ da şaqalı bir adı bar, Cıspıs korporatsiyası. Bu tögerekte bizim toylarnen bağlı adamlar bulunalar. Elbette ki, eñ populâr, eñ belli bizim ustalarımız. Demek, eñ çoq toylarda iştirak etken. Etken soyları, İnsanları aynı bu tögerekte bulunalar. Em de zenaatdaşları Ablâz beyniñ, em de yaqın dostları böyle de mümkün. Cıspıs, pek meraqlı bir adı bar. Adınen qart oluñız. Ya sen aslı bilesiñmi cıspıs ne olğanını? Yoq, bilmeyim, Men tarif saña et. programmadan soñ tarif eterim. Çoqusı adamlar bile. Onıñ içün ayttım, şaqalı böyle adı. Şimdi çoqusı añladı. Mana böyle. Siziñ içün ayatta eñ müim şeyler nasıl? Er bir insannıñ müim bir şeyleri, yani adamları da bar eken. Siz bu aqta ne ayta bilesiñiz? Menimce, bu, birinciden, din, bu qoranta ve bizim, elbette ki, qırımtatar halqımız. Mına böyle. Maşallah. Siz vatanperversiñiz, ğaliba. E. Ğaliba. Körüne. Yoq, aslı dost, men statistika boyunca mümkün aytma ayttım. Yaqın vaqıtta, tamam bu 2014-nci senesinde çoqusı yaşlar arasında vatanperver duyğuları olarnıñ içinde arttı. Bu pek quvançlı, oña quvanam. Ablâz bey, yaqın vaqıtta men de haber eşittim, men de kördim, Turkvision festivalinde iştirak ettiñiz, doğrumı? E, bu endi ne qadar, bir yıl Keçti. Keçti, amma da. Keçken yılı o oldı, anda iştirak. Bu aqta tarif ete bilesiñizmi? Eterim, elbette ki. Maña dostum telefon açtı, ayttı, böyle-böyle konkurs olacaq, Turkvision. Men er vaqıt iştirak etem böyle konkurslarda. Konkurs Krım telekanalda keçti ve men anda barıp, otboroçnıy turğa keldim, anda altmışqa yaqın adam bar edi ve bu 60 adamlardan on adamnıñ sayladılar. Ve men bu on adamlarğa sırasına da tüştim. Bu endi polufinal aytmağa mümkün. Polufinal Tatar teatrinde keçti ve bizlerge, mına on adamlarğa ayttılar bir eki türkü yazmağa. On adamlardan biz ekimiz, anda oğlan, eki dane oğlan bar edi, men ve Ernest. Ve türkü yazıp, endi nasıl türkü yazmağa, vaqıtımız az, bir afta bar edi, onıñ içün avtorskiy türkü yazmadıq, aldım Elvacın türküsini. Elbette ki, belli bizim aranjirovşikke kettim, DJ Bibikine, ve anda ise mına yazıp aldıq. Ve Elvacı türküni sanağa çıqardıñız. Çıqardım, yırladım, da, mına böyle bir yırcı da oldım. Balalıqta nasıl isteydim, mına arzum Kerçekleşti. Sayğılı dostlar, endi ise bizim musafirimiz böyle istidatlı ki, o çeşit türlü sadalarına özüni körsete ve tamam şimdi aytqan vaqıtta Elvacı türküni o bizim studiyamızda sizler içün, bizler içün icra etmege azırdır. Qıymetli dostlar, siz ise yerleriñizden turıp, bizim ile oynañız, sizlerni oyunğa davet etemiz. Oynaymız. Buyurıñız. Tatlı-tatlı türküçik, ayda! Elvacı elva, şekerli qomluq elva, Elvacı elva, şekerli loqum elva. DJ Bebek. Men birinci minare, qara közlüm bir danem, Men birinci minare, qara közlüm bir danem, Anam qurban, men qurban, elçi nazlım bir yare, Anam qurban, men qurban, elçi nazlı bir yare. Elvacı elva, şekerli qomluq elva, Elvacı elva, şekerli loqum elva, Elvacı elva, şekerli qomluq elva, Elvacı elva, şekerli loqum elva. Men birinci minare, gül yastıqqa dayane, Men birinci minare, gül yastıqqa dayane, Menden selâmlar olsun saña, güzel bir danem, Menden selâmlar olsun saña, güzel bir danem. Elvacı elva, şekerli qomluq elva, Elvacı elva, şekerli loqum elva, Elvacı elva, şekerli qomluq elva, Elvacı elva, şekerli loqum elva. Solo. tatlı olur, Qara qoynı bir olur, kebabı tatlı olur. Güzel, güzel qızçıqlar yüregine bir olur, Güzel, güzel qızçıqlar yüregine bir olur. Elvacı, elva, şekerli qonluq elva, Elvacı, elva, şekerli loqum elva, Elvacı, elva, şekerli qonluq elva, Elvacı, elva, şekerli loqum. Elvacı, elva, şekerli qonluq elva, Elvacı, elva, şekerli loqum elva, Elvacı, elva, şekerli qonluq elva, Elvacı, elva, şekerli loqum elva. Elvacı elva. Çu! Çu, çu, çu! Sağ oluñız. Tamam, böyle. Qıymetli dostlar, böyle istidatlı insannen eger de laf etmege isteseñiz, unutmañız, studiyamızda 55 13 05 Nomeralı telefonlar çalışmaqta. Siziñ telefon bağlantılarıñıznı bekleymiz. Böyle yarıq istidatlı insan. Tamam, biz, biz Halisenen bizlerni de yerinden turğızdı, eminim, siz de yerinlerden turdıñız. Tamam, beden terbiye areketlerini başlandıñız yapmağa. Aslı, men şunı kördim ki, bizim soñki yayınımız tamam oyunsız keçmey, Mülkünayma. Begenesiñ, e? Evet, pek begenem. Men aslı oynamağa begenem. Ablâz bey, Şimdi daa bir meraqlı şeyni soramaq isteyim. Aslı internet saifelerge kirsem, Ablâz beyniñ saifesi çoq yerlerde reklama kibi çıqa, mülkün aytmağa, pek çoq fotolar, resimler, tamam instagramlarda böyle tamam faal iştirakçilerden biri Ğaliba piar olasıñız. kampaniyañız bar. E, sizge bir de bir insanlar bir yardım etemi bu şeylerni yapmağa ya da siz özüñiz er şeyni Men yapasıñız? özüm, elbette ki, çünki reklama şimdi kerek er kesge ve reklama birinciden, balaban reklama bu Facebook, Instagram, Vkontakt, elbette ki, anda yardım kimse etmey, mına keldim, Mende böyle adet bar, e, toarnı alıp barğanda, men yaşlarğa kelem ve bir dane selfi yapam. Soñ selfi Instagramğa. Bu veçerinka olsa, toplaşuv bizim yaşlar toplaşqanda merasimde, anda da fotografiya yapamız, bu da reklama sayıla. Onıñ içün reklama bu yahşı şey. Em de bu, demek, hatıra, hatırlağanda mıtlaqa qalır, anda, ğaliba, biñ dane fotoresim mende mülkün aytmağa bar. Pek yahşı, pek güzel. Mına bugün de yaptıq. E, mıtlaqa bu programmadan soñ, dostlar, siz bizim fotoresimni Ablâznen beraberlikte körersiñiz, men eminim, 100%. Onıñ içün şimdi de Feysbuk ve Vkontakte içtimaiy ağlarğa kiriñiz, anda da öz sualleriñizni yaza bilesiñiz. Ablâz bey, ya ayat boyunca nasıl deviz ile ketesiñiz? Deviz, daima Allarımızğa eñ yüksek arzular qoymağa ve olarnıñ ketirmege yerine tırışmaq. Mına böyle bir deviz aytmağa istedim. Daa nasıl? Böyle de pek güzel, böyle de pek yahşı. Aslı böyle yarıq istidatlı adamlarnı bir er yerde körmezsiñ, dostlar. Er de şimdi de, şimdiki vaqıtta siziñ imkânıñız bar bu insannen qonuşmağa, Ya da mesajlar yazmağa, o mıtlaqa siziñ cevap sualleriñizne cevaplar bere bilir. Qıymetli dostlar, çünki vaqıt pek az qaldı da, Ablâz bey, icadiy kredoñız barmı? Kredom, adamlarğa quvanç, şenlik yapmağa ve o da bizge böyle qaytar, Alla qısmet etse. Mende mına böyle istidatlı yaşayışımda böyle bir kredo, Aslı ayat, yahşılıq yapsam. ayat köpçek kibi mülkün E, aytmağa. köpçek Sen kibi bugün kete. onı yaptıñ, o mıtlaqa saña da onı qaytarır. O da doğru yaşağan şeyler. Men bilesem, men yahşılıq çoq etem. Mıtlaqa bu yahşılıq da sizlerge kelir. Elbet. E, Alla qısmet etse. Aslı, Ablâz bey, kelecek planlarıñız bu senege nasıldır, barmı? Üye, toylarnı alıp barmaq. Yoq, bizde bar planlarımız. Mına, bizim korporatsiyamızdan, elbette ki, iştirak etmege çeşit türlü konkurslarda. Naz da aytmağa, bu kommerçeskiy tayna tügül. Amma da çoq aytmağa istemeyim, çünki. Planlar olsun dep, elbette ki, olarnı yapmağa kerek, soñ endi. Başta yapmağa, soñ açmağa, açıqlamağa. Pek doğru. Elbette, nevbetteki yayınlarımızda da bizler Cız-Pız korporatsiyanı studiyamızğa davet eterik ve olarnen da yaqınca tanış eterik. Amma olar bizim studiyamızğa, ğaliba, episi sığmaz. Ruslan, mahsus ayrı bir studiyanı qurarıq, Allah qısmet etse. Afsus ki, ayırılğan vaqıtımız soñuna keldi, Törge keçik rubrikamıznı da yekünlemege de vaqıt keldi. Ablâz bey, belki de seyircilerimizge bir de bir nasiatlar barmı, tevsiyelerni bermege isteysiñiz ya da daa bir kere selâmlarnı Aslı yollamağa aytacağıñız bir isteysiñiz? şey olsamı içinde, buyurıñız. Seyircilerimizge, bizim qırımtatar halqımızğa ne aytmağa isteyim, bizim Qırım toprağımızda bir yaqqa ketmeyip, mına bizim Vatanımızda çoqçaraq, balaban Qoranta qurıñız, evlâtların östüriñiz, bir-birini seviñiz, çünki sevgi olsa, toylar da olacaq, toylar olsa, men de öz sevimli işnen oğraşacağım, Alla qısmet etse. Sağ olsunlar bizim Vatanımız, sağ olsunlar Lâle telekanalı, Siz de Halise sağ hanım, oluñız. Ruslan bey. Çoq sağ Aytqanıñız olsun, oluñız. çoq sağ oluñız.